Belakino tumplawi tongkha takarjola abaimungni paithakni salo thangrungni kani bodolni besingo botok sutok englaimungni koktuma silai koklaimungni patimu takarjola bo thangrungni kani bodolni besingo botok sutok englaimung silai koklaimungo bijoy deborma mungkui khoroksa tipra mothani adong sak dukhu mankha bono tubi phaijaka jibi sakhamnogo tabuk jibi sakhamnogono saknai jagai tongo bijoy deborma tei babasa phasingtei takarjola wono tipra mothani tei khoroksa takhu Gulal bai Kokjagwi Kaprawi kabui tongkha samong sitra tangnai rok bai Gulal bai Kokjagwi chiriglai tonglaikha গুলি লাগছে কেমন কোন জায়গা লাগছে পায়ে বাড়ি Khulumka jotono Radha Krishna Jewelry ne bakakte tongtho akhititiani hamjangmat te chiwaya faro. Fainai busangni salmari 10 April simin 25 April salmari jora. Sini Radha Krishna Jewelry ke pawai khaika kaisa koto rokpar. O faro malai thanai rangchani par gramo 700 khai discount jotono koijo phai manjangnani bagai. Te diamond making charge tongnai 20% bini logibo mannai diamond value o 20%. Te silver jewelry making charge tongnai 20% discount. Tai oro gemstone bunai mano gemstone value mane thane 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani bo mannai 100% exchange value. Mane paibrom brom na tongnai logio kaisa gi. Sini showroom every week no khola tongnai. Sini Radha Krishna Jewelry 6টা ব্রাঞ্চ দঙ্গো ববরনি থাইলখা ওশা বাজার আগরতলা ধর্মনগর বিলোনিয়া উদয়পুর তাই পোলো সেন্ট্রাল মল আবো নুন সিনি স্টোর না ভিজিট খাইনা বাগৈ আং কই যাবো লংকা Sini o faro phai manjana bagui jotono khabai khobai lamsogo.